les étoiles mortelles. Un soir d'été, dans l'air harmonieux et doux, dorait les épaisses ramures. Et vous alliez, les doigts rougis du sang des murs, le long des frênes et des houx. Ô rêveur innocent, fier de vos premiers songes, cœur d'or rendant le même son, vous écoutiez en vous la divine chanson que la vie emplit de mensonges. Ravi, la joue en fleurs, l'œil brillant, les pieds nus, parmi les brouillards mouillés, vous alliez sous l'arôme attiédi des feuillets vers les paradis inconnus. Et de riches lueurs, comme des bandelettes, palpitaient sur le brouillard bleu, et le souffle du soir berçait leur bout en feu dans l'arbre aux masses violettes. Puis, en un vol muet, sous les bois recueillis, insensiblement la nuit douce enveloppa, vêtue de l'organe de mousse, les chênes au fond des taillis. Hormis cette rumeur confuse et familière qui monte de l'herbe et de l'eau, tous endormis, le vent, le feuillage, l'oiseau, le ciel, le vallon, la clairière. Dans le calme des bois, comme un collier divin qui se rompt, les étoiles blanches, du fait de l'azur, entre les lourdes branches, glissaient, fluides et sans fin. Un étang solitaire, en sa nappe profonde et noire, amoncelait sans bruit ce trésor ruisselant des perles de la nuit qui se posait, clair, sous l'onde. Mais un souffle furtif, troublant ses feux épars, dans leur ondulation lente, fit pétiller comme une averse étincelante autour des sombres nénuphars. Chaque geste s'épandit en courbe radieuse, dont les orbes multipliés allumaient dans les joncs d'un cercle d'or lié des prunelles mystérieuses. Le désir vous plongea dans l'abîme enchanté vers ses yeux pleins de douces flammes, et le bois entendit les ailes de vos âmes frémir au ciel des nuits d'été.